Tikulandireninso ku program ina ya Kwagwanji kuno ku Times, program imeneti makhala tikuwunikirani nkhani zosiyanasiyana zimene zachitika mdziko muno, nkhani zikuluzikulu zimene zalembedwa mu newspaper zathu za daily, the Daily Times komanso the Nation. Mwa nthawi zonse lero lachiwiri muli ndi ine Elita Soko, ndipo lero ndi mzanga Stephen Dakalira. Tikulandireni Ndithu kaya langwani ndiye moyo ndithu. Ndathokoza kuti mwatilandira pachena dati ndino anasoko. Kodi banja? Ndathokoza anasoko. Akonke nakondwera. Pali ili nendilawo anasoko. Very good. Yeah, nkhani zilipo zambiri ku basi lero tione nkhani yoyamba yokhudza nkhani yopewa kupereka msonkho. Ehede. Nkhani imene makamaka yang'ane imene kukhudza amene akuluakulu a company imene ya Mapeto David Whitehead and Sons amene amangidwa kumapeto kwa sabata latha. Ndithu. Nali Adayamba gwira anayi lachisanu ndiye sakena kano mmodzi wachi5 yo adakadzipereka kuti ino osakhale ngati 5 ndiye dzulo makosana amene adapita ku bwalo la milandu ndi owayimira pa milandu wawo jaibanda kukapempha kuti mwina ngati chingakomera bwalo atapatsa aganizire belo kuti atuluke pa belo. Ndithu ndiye oyimira bungwe lotolera misonkho ya MRA nawonso kumeneko amakana nawo kuti ayi sizoona ife situfuna anthu amapatse belo. Ndiye tiyambire nawo amene nanga sindaina kadakapempha kuti ayi mutipatse belo. Amana kuti ife tikuona kuti munthu kwambiri kuti apatsidwe belo chimafunikira kwambiri nchona kuti munthuyo sangathe kuthawa kutuluka mdziko. Ndaona kuti tikati tiyang'ane anthu amenewa ngono kuti ndi anthu okhazikika mdziko muno chifukwa ali business za nkhani sangafune kuthawa. Komanso sizokhazo ndadadzabweretsa mfundo ina kuti ayi awirinso mwa anthuwa dzaka zawo nzoposa 6 chomwecho ndi chingalonda akuluakulu ali ngati agogo ndithu 6 wamapita uko akulu amenewo ndiye akapita mbwalo mukapitiza kuwasunga kumeneko kumalo kosungira anthu kundende kaya ku masero a polisi akhozotenga matenda nanga masuku anomudziwa masuku ano ndiko video wavutayo nditi mapempha kuti mwina mwaganizire ndithu ndiye ndimene mabwera ayi MRA tsapano oyimirira kuti ayi ifeyo nkuona kwathu tikuona kuti anthu amenewa ajamfulumira belo samayenera apemphe pano chifukwa chonena kuti kafukufuku wathu amene tikuchita tikupanga sitidatsirize tangoyambapo ndipo ena mwa anthu asanu amenewa sitidamve bwinobwino kukhala nawo pansi ndikukamba nawo chimodzimodzi nkuwachenjeza kuti samalani zimayenera kukhala moteri malamulo kuti ayende motani sadachite ngati kuwakhala nawo pansi bwinobwino kuwafunsa ziwiri zitatu. Ndi amene kuti pachifukwa chimenecho timaona kunena kuti mwina anthu amusapatse belo komanso kubwera anthu ena awiri kwa amene nkhani wakhudza nkhani ino pamenepo mpamwe yakula kuti kupezekaso zokuti kukhala ngati akuluakulu ena awiri aku bungwe limene lilotolera msonkho la Malawi Revenue Authority akukhala ngati akukhudzidwaso a Nation so ayilemba ili pa page 4 nkhani imeneyo akunena kuti sadatchule pakali pano nga sifo kuti nkhani idakali nkati zikaonekera ku koti konko. Ndakunena kuti anthu akomanda awiri anthu awiri akwe MRA amene akukhudzidwa ndi nkhani ndithu ndi akuona kuti achoncho sinthawi yabwino nena kuti anthu amwina apemphe belo apatsidwe belo chifukwa atati apatsidwa belo akhoza kukasokoneza ntchito ya ufufuza imene ikuchitika kunjayo zimene akuopa iwo a MRA. Ndithu ndiye magistrate Akia Mwanyongo dzina labwino kopasi magistrate Akia Mwanyongo ndikuveka chifirika kobasi ndiye akapereka chigamulo chake ndiye satsiku la lero pa nkhani imeneyi. Komanso nkhani amene yambuka ameneko ndionena kuti akunena MRA wakuti iyi nkhani ili mkati imene adatengera anthu akuonekera ku bwalo la milandu ili mkati kwapezekanso kuti kontena ina ya amapeto omwewa yabwera mdziko muno ndiye itafika kontena imene ija pamafuna kuchitikaso zinthu za mtundu umene atengera anthuwa nkhani kukambidwa kale ku bwalo. Iyi ndi kesi ina yabwera ku bwalo
akuchita handle zimenezi zikapanga process ndakuti mbuyo muno kumachitika so zopeza so kuti za chinyengo kwabweranso container ina yokhudzana amapitowa ndiye amaonekanso kuti akuchula chingerezi chake kuti mafunika kakati kumachitika tampering of documents ndithu ndiye anoti kakati kuti nkhani ija ikunkana akuluakula ndiye imeneyonso akunena kuti mwina anthuwa awachenjeze ayankhule nawo atenge ma statement awafunse ziwiri zitatu ndithu ndiye tiona kuti kodi magistrate akia mwanyongo akalamula motani tsiku la lero. Ndiye tukamba za nkhani ya misonkho yomwe tikumvaso apa mu The Nation akukamba zokuti anthu oyenera kupereka msonkho yes akumathawa ndithu kupereka msonkho, so much so that bungwe limeneli la MRA pakadali pano kuli ndalama zokwana 1 trillion kwacha zimene sadalandire za misonkho. Vuto lalikulu limeneli ko basi nkhani zake zomwezi zomwe akuwayimba mlandu wako mapeto pena ine ndimadzaimva kuona nkumaona kuti uyotu ndi 1 trillion komano mutu mumtima mukumati ho bwina itakhala 1 billion isakhale 1 trillion kapena koma ayi ndithu ndi trillion imene paja kumene ku MRA kudabwera mkulu watsopano bambo John Bizwe adalipo mbuyomo koma adadzapita kwina ndi adabwerera ndi atabwera akuti adakhazikitsa nthambi yonena kuti iunike ndi kutolera bwinobwino yotolera ngongole kuti nkhani za misonkhozi zili motani debt management unit lwa Chingerezi ndiye kumene kucha adapatsa ntchito kuti tiye tiunike bwinobwino kodi ngati ife otolera misonkho amene ali nafe ngongole ndi ati ndalama zimene zili mwa anthumo nzingati nanga ozemba ndi ati ndiye ntchitoyo idachitika nkumagwirika ndiye ndimene akunena apo notsopano ena anthu komweko ku MRA ko ndamene amfotokoza kuti komatu zili usindizo kuchita kukhangati kuti michachitira kupopa chubu tu chifukwa chimati amati akachitachita kagwiragwira ntchitoyo ndiye ndalama zimadzafika pa 200 billion ikachoka pa 200 billion iyo yakwera nkudzafika cha ma 500 billion ayi koma iyo nde chikangati chikukhuta chobuchija ndidzafika naso pano 1 trillion imene ndati pano tikunena pano it's over 1 trillion ndizovuta to ifati kayangana 1 trillion imene iyi ndi about half of the national budget ya Malawi kuti itakhala kuti ndalama imene yatoleredwa ndiye kuti national budget yathu pamene popo half takwanisa tayipanga kava kwa basi komanso sizokhazo zokhumudwitsa kuna kuti zimene zizi zimachitika pa nthawi imene bungwe limene la MRA lakhala likuvutika ku nkhani yotolera misonkho tikaona chaka chapitacho kwinako nkhani ali under collection MRA kutolera misonkho zikukhala zikuwavuta ambiri amabisalirana ngasi kwabwera hayi kuli COVID-19 iyayi kuli mavuto otere dzina ndi zimene akatangale nkhani zakatangale tikuzionazo ndikumambaso zote ena sogwira ntchito sokubungwe lomwelo sakuthandizira nangasiko ena machita kwayo hayi bwana wegwira apa kuti tere khali ngati kuti sindikuona mapeto ake ndizimenezo koma wena ndamene kuti osaperekera lolo sokho kumene osachita declare kulowetsa katundu mozembetsa zimene si zinthu zabwino yayi mapeto ake ntchito zosiyanasiyana mdziko muno zimene zikadapindula kupyorera ku ndalama za misonkhozo zopezeka zikubwerera mbuyo nthawi zonse tipapereka chitsanzo cha ntchito ngati za mzipatala zipatala zathu nzochititsa manyazi zipatala zambiri mankhwala osakwanira ogwira ntchito osakwanira even zipatala zimene nyumba zakezo zosapatsa kaso palibe zonena munthu umati kuma kodi kuno ndabwera kuno ndiudzathandizidwa kapena ndiudzapota mavuto so zonsezo kuti ziyende zimatengera ndalama ngati zimene za misonkho kupeza kuti yayi komatu kampani za anthu kampani za boma nthambi zosiyanasiyana ndi anthu ena ma individuals mbalimu onsewo ndithu apeze kuti misonkho kumbali ya misonkho kuzemba sauchitapo kanthu osangokhala kuti yayi misonkho yake mwina polowa ndi kutulutsa katundu hayi misonkho ya mtundu wonse ena angakhale ogwira ntchito kumene apeza kuti umene kujosa mapereka asachita limit so mapeto ake ndamenewa ndithu kuchita accumulate zaka 10 zapitazo zaka 10 zapita zokhazi 1 trillion over
osangoti 1 trillion koma yapyola ndithu over 1 trillion ndalama zimene zatayikwa kapena azichita mujada chitira a Reserve Bank of Malawi nkhani ya pension kuti kupezeka zokuti amene akutsalira nkhaniyo kungwayika pambalambanda kapena tidzitera ngati ndiye samina kuzokhala chiyambi kumene zaterere munda kuti mwezi kuzokhala kuti kolowera kwake adzilowera kumeneko chifukwa chonena kuti hayi sizona ayi chabwino munakati bagwirani osati kuti iwe aise bwanawe gwiraka no iyayi komano kwemwala yeko ku ofesiko kuti bagwirani aka kwina kuti konza timalizitsa komano panopa lembereni receipt malo mwa 500,000 ndiupereka kwa 200 zinazo ndizipereka pakuno pang'ono maloma kwaitsawo komano wina mapezo kuti apita kuseri ka 200 kamene kachakaona kalembere isiti kanje akumpatsa haya tangotenga iziwe katundu yapite tiwale basi amene uja akaona za iye mimba yake ndi kunyumba kwake zomvetsa chiso koma ngati dziko palibe imene tapindula so kuli ntchito yayikulu yonena kuti zinthu zilongosoke kumene kukwemara let's hope kuti akonza bambo Bizwiki ndi timu yawo koma otherwise mchitidwe onunkha wakatangale ndiye wakhala ndithu kumene kuku utamanga nthenje kwemara tinene pano mosabisa anthu ambiri akhala kunena mbuye mukuti ayayi katangale wafika kwena koma ndi amati paja it takes two to tango ndiye kuti timatengera akwemara yewo komanso wa business nangasi timapaso ndife tomwe anthu amwe ndibwetse kagale moto kanga kena kake koma sindikufuna ndipereke yonse kuti makosana jamani amakhapa ndagula 500 kwacha koma ndizota dzandikhapa kunoko 600 kwacha ndiye bwanji ndidzangopasa 200 uyu mbale wanga uja olonzanga kuti ndingodutsa ayi Malawi sizoona tilongosoke kuti izi zisamachitike nkhani yayikulu ndi imeneyo ndiye tikakamba za nkhani yosintha zinthu takhala tikumva kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima adapereka ripoti la ma recommendations pa ma reforms yakuti amene akuyenera kuchita kufuna kusintha kagwiridwe ntchito mboma yes ndi adapereka ripoti limeneli kwa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ndipo kwakhala kumveka maphokoso kuti iyayi tione ripotilo kuti chani konga muli chani mmenemo ndiye koma president akuti iyayi ma recommendation ito ndimalandiratu ambiri koma sinthawi zonse ma recommendations amene wandimatani ndimabweretsa pambalambanda chomwe ndikudziwitseni inu anthu ndi chiganizo chimene ndichite kuchokera pa ma recommendations amene ndalandirawa kapena kuti tsina khutu kumene titsina wena kuti bwanji zinthu zitatere koma chiganizo chomwe tichitecho nchomwe chibwere kwa Malawi zikuyenera kukhala choncho maka kutengera nkhani ya access to information ko basi apa pokhande apule apa ndi mwalakwitsa akwenera tuzi apa apule apa ndi timu yawo chifukwa chani ndikunena choncho ena kuswana kuti isanalakwitse inde ziko zakhala sanalakwitse koma apapa alakwitsa tikaona kumtundu wa Malawi chimene ndikunenera njani palibe adabwera nkudzapempha kunena kuti mukamaliza akanthu akamaliza ntchito yowunika kagwiridwe ntchito kamboma ndikubwera ma recommendations adzabwerera nzo pa mtunda nkudzika pa mbalambanda ayi palibe adabwera nkudzana naye ndikufuna mutero koma komweko akuluakulu adabwera okha ndikunena kuti iyayi ripoti ichande atani kuno tayimaliza takunga bwino lomwe tikufuna tikapereke kwa president ndiye kupereka kumene kuperekako zinthu zimene zoti kapanga ndithu aliyense kuti adzione and to be publicly ndiye kuti tiona kuti zikukhala bwanji komanso muli zotani mmenemo Amalawi adziwa hayi khale libasa akasintha sothabwa komwe kuja so vuto ndikusintha kweti vuto ndikonko makosana kugwira ntchito meneko amakhala kuti amakhala chingerezi kati ngati overexcited ati amakhala kuti kaya dzuma koma kwambiri dzuma nyumunya ndamati madzili bwino tenti ngwauza Malawi wa basi takondwereza tingonena basi chiponi ndakamadzati tafulumira dzuma likhala kuti ndiye kuti madzi aonongeka kale achita kale katondo
So ngati chimutsanzo mmene zinakhalira apapa akanakhala kuti sananene zimenezo zoti kayapanga mambo privately kayachani koma sanabwere poyambirira nkunena kuti ayi zikhala to the public. Yes. Anthu sibweza kumafunsafunsa kuti ayi chifukwa chani chifukwa tsopano zikubweretsa mafunso anthu munena kuti munatiuza kuti mutiuza zikhamutiuza zikhala public kenaka mukasintha last minute ayi sitipereka so muli chani mmene chimene afuna ubisa nkulera wake kumatero muli chani afuna ubisa kuti anthu tisamve nawo tisaone nawo mchifaka anthu alimbikira kuti ayi tiuzeni amapereka mpaka na zitsanzo kuti amaona olombuyo mujaso ife sitidanene kuti tifuna kuti kani mufuna kuti zosintha cabinet munabwera nokha umeneko kuti yayi tisintha ndipo tidzapasani pa tsiku lakuti lero mpaka na pano miyezi anthu angodikira akatafunse hayi ikubwera nyimbo imakukhala yonjo hayi ikubwera ndi anthu kuti hayi. So in the spirit of access to information ATI and tikudziwa kuti president Chakwera mwini wakeyo amachito nene natu kuti na ineyo ine ATI iyo ndi maikonda ndi maisapota ndipo ndikufuna chilichonse izikhala balamanthu. In the spirit of ATI tiye tizipanga chilinganizo chimodzi ngati ufuna kuyika zinthu pambalambanda zibwere tizike pambalambanda koma tisamachite second guess iyayi. Of course tikayang'ana mbali nayo akatswiri nawonso awunikirapo kuyika maganizo akuti mukudziwa mwina chimene chikhoza kukhala kuti chinachititsa kuti asinthe thabwa nchonera kuti lipotilo linali a president asanaliunikire bwinobwino laperekedwa koma amawenera kuti mtsogolera akhale ndi mpata ndi nthawi kuti aone bwinobwino kuti mmene muli zotani nawonso ndi akatswirawo kuli unika utalandira lipoti lichandiri so mmene muli zotani za mtundu wanji so pano akachiona kuti unika bwinobwino chimene chija ndiye kena kadzabwera nacho mwina nkuchiperekano ku mtundu wa Malawiwo ndiye pachanamana pacha kuti anaja afulumira chifukwa kuti nakasi tikhalire mata kaluwa namva mawu ayamba ndiru mwana pena solo ngakhale mwana pamene kumuza kuti leka iyayi apa usapite ndi pamene nawo mazakhala ngati nali kuti kulijani watu akuletsa ndapa pamene watikaniza kuti iyayi ripoti ayi nkhani koma ndimene yona kuti ayi unike aone bwinobwino andikusinkhasinkha ngati mene anayankhulira ndiye ndashoni kampondeni nda Brian Banda adanena kuti ayi akusinkhasinkha aunike chiganizo chimene atapange a president mudzamva mudzamva nzanu zomwe zimene za Malawi sokuti ndzaiwo kuti atenga basa ngokhalira hayi nzoti akonzere dziko la Malawi dziko la tonse kunena kwake nkumatero komabe ndimene tuna kuti anyamata ino makosana ino amene mwazungulira a president kaya ndi kwa vice president kaya nkuti mbomamo asamadya mfulumira mvanani bwino kaye musadabwera kaye zonse bwino ziyende mwandondomeko mukamabwera kuntunda kuno ku Malawi kuno kunena kuti ayi koma tipanga mwakuti muzikhala kuti ndithu mwapondadi mwala kuti ayi giya tikudziwa chimene tikuchita koma zomachita about 10 ndi zimene zinchifaka anthu akuwumirira basi kuti ayi chilipo chimene mubisa mmenemo of course ena akhoza kuti mwina alipoti alisuzumiramo kale osalephera zosalephera nangasi masiku ano njira zambirimbiri komabe koma ndizimene nazo kuti ayi akaliunika akapanga decision atiuza kuti kodi zinthu zimene zizayimira pati. I don't think kuti a president akhoza kufuna kuti basi nkhani imene ingokhala ndikuthera pomwepa chifukwa kuti tinaona kuti ali ndi passion atsogolera athuwa naku nkhani yofuna kusintha kuti magwiridwe ntchito mboma akuyenda motani onse amene akhala kudandaula kuti ayi mchitidwe waziphuphu ndikatangale wakula kwambiri mboma komanso kusakaza kumene chuma cha boma zonsezi zakula mboma pali zina zinthu zinake zoti zosafunikira koma zimve kuti mekuja zikuchitika zikulekereredwa kufuna kutseka zibowo zimene mukutayikira zili ngati kuti chitini choboka ndowa ikukha ndiye kufuna kukonza mmene muja sindikukhulupirira kuti afuna kuti alange Amalawi kapena kulanga mtundu wa Malawi kudzera mu zimenezi ayi koma afuna kukonza ndetiyeni tideke tione komabe chimene Amalawi kupempha njono ta president muja muchitira muja inuyo ngati mmodzi mwa amene machita champion ATI access to information anthu nditu mitima inakali joko afuna atamva kodi muli zotani kumeneko mutango abenthulira
Yeah, ito program yake ya Kwagwanji kuno ku Times tibwereso posachedwa pa tibwereka imadzi. Pamene wena amati kanthu nkhama, wena amati mwayi suponya mwini. Peza ni mphoto za Nkhani mu mpikisano wa changu pamalo promotion ndi Times Radio komanso Times TV. Tumizani message yolemba changu ku 1895 kuti mukhale ni mwayi owina mphoto zosiyanasiyana kuphatikizapo Mazda Demio. Mpikisanowu ulipo mpaka na pa 30 June chaka cha 2021. Tumizani ma message ochuluka kuti mwayi wanu ochulukenso. Ndondomeko zonse zoyendesera mpikisanowu zizatsatidwa. Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you. We care about our image, but we care about yours more. The Eagle has landed. We have invested into the largest and modern ghost news web for newspaper publishing. Welcome to the quality that you have always known us for. Advertise with the best. 0888 118 133 0887 055 793. Leading is our way of life. It's about time. Sometimes stating the obvious is your only choice. Times Television. Times Television. Times Television is Miss Malawi Television Station of the Year. 6 years. 6 years. 6 years in a row. And we salute all our viewers As well as advertisers. for the unwavering support. And we ignore all unnecessary noise Give you best value for your money and time. We rule. We rule. We rule the media kingdom in Malawi. It's about time. Tikulandireni muchigawo chachiwiri komanso chotsiriza cha program imeneyi ya Kwagwanji kuno ku Times. Tikuwunika nkhani zikuluzikulu zimene zalembedwa mu newspaper zathu za daily, the Daily Times ngakhalenso the Nation. Ndipo mwanthawi zonse lero lachiwiri muli ndine Elita Soko ndipo ndili ndi mzanga Steven Dakalira. Ndithu kapena kungoti Langwani. Dana Soko. Tione nkhani ina yapa yopatsa chidwi akuti bwalo la milandu limamva umboni kuchokera kwa anthu awiri pa mlandu umene wokhudza mayi wina amene akuti akachita malonda afodya machinyengo. Nkhani yafodya ndimene yavuta. Amenewa zakhala bwanji akuti kuzomba kumene kundisa atchula ndithu kuti ayi kodi trading center ijanjani ndaiwala koma akuti ndithu amayiwo adangoti gululu nda polisi komanso akuluakulu a tobacco commission pa trading center apo atanyamula ndithu masamba awo a fodya ozakaenda tsambanyamula masamba awo a fodya ati chinali chingambo ikapena iyayi koma ati fodya uchamatenga kunchita kunkozakonza ndikupita naye ku auction kagulitsa ndakuti amayenda amene maja anyamula kuti masamba awo kumanja chokhacho ngoona kuti uko apolisi uko ndatobacco adasinda nawonso phazi thandize liyatseni liwiri kuyamba ndi kuthamanga kuthawa ndekula lino gwirani koka gwirani mpaka nokafika nawo pakhomo kunyumba chikatere mayi fodyayo mwantenga kuti chabwino muli mchitupa chogulira fodya ayi chitupa kulibe mwaza maso aona mabero 15 inu kwawo kumalo kwawoko tsopano fodya sei bwanji muli mchitupa chakapena chogulitsira kuti ayi zonse zokulibe tabwera ndecheni tunga mkayankhe mlandu adauza cheni ndiye mukagule chiphaso chitupa ku small holder ndiwapatsa mwayi kuti zikhale ayi akuti imene inali ngati khwekhwe adanambiza chotero adauza kuti ayi tiyeni timuthandizeni ku small holder authority kuti mukakhangani mwadula chiphaso ndiye nati nganapita kumene kuja afika kumene kuja ali ayi ulendo ongwa ku polisi mayi mulibe chiphaso ndiye tukakutsekulirani mlandu mutsekerani ndiye nkwatenga ndiye nkhani ndimene tsopano owayimira amayiwa ndimene akuti zatero tsopano titakufunsani inu anzathu ambali amene mwagwira kodi pa nthawi imene mukuti mudakumana ndi amayiwa atanyamula
foja wawo kumanja mudapeza akugula kapena mdangoona atanyamula tsambalo matsambawo manja akuyenda mudapeza akugula pansika hayi samagula kapena chabwino mudakapeza amati jeketi uchambakuyada amakwezera mpero mudapeza kapena urumasikero kumene oyezera kapena pansika pachana kasamakhala sikero kuyeza kuleka munthu kamagula ujeni kugula bwanji Ford yaopanda zipangizo mudapeza kapena sikero kaya kapena jeke okwezera majiri udindira mapero hayi nosezo kudalibe ahotelo ambali nayo oho ndiye mwati kunyumba mudapita kumene adathawirako mudakapeza mapero 15 mudalanda mapero 15 iwo nkunati ayi umene udzakhale umboni kubwalo kuno ayinso adawusiyako mapero alisadatenge poyankha payi koma tidajambula zithunzi kujambula kuti ayi idzi ndidzakhala motero ndi amadzane naso aku Tobacco Commission kuti ayi komanso tidawatenga yowa ngati ka statement pamaso polumbira adavumira nkunena kuti indedi ndimachita malonda amene wagulitsa fodya mosatsatira ndondomeko muli mphamvu inu ali mu Tobacco Act yatsopano ija amatilola kuti ayi tikhoza kuchita zimenezo ndiye nkhani ndimene nkhani yopatsa chidwi yosangalatsa kuyang'ana mbali zonse komanso yomvetsa chisoni ndiye kumati kuti kazi athere bwanji kubaloko pamenepo komanso malamulo amati bwanji nkhani zimenezi zokuti chifukwa mayi amenewo asizikudziwika bwino mene tatereni kuti kodi fodya yanamtenga kuti amalima amachita kugula pamenepo nkhani bwanji ndi mabelo nkhani ndimene lero timanena kuti munthu ukhale ndi chitupa ngati chiphaso ndithu olo kamapita kukagulitsa fodya wako kunsika umayenera kukhala ndi chiphaso kaya ufuna kugula fodya ufuna utani umakhala ndi ndondomeko zake komano mmene tinena amakuti it depends apano yalowa kuma technicalities tsopano amene akukhotiwa itupita a battle of brains mudampeza akugula hayi koma adanyamula zili ngati cherekeze ngati anzathu ogulitsa masamba mwerekezo kuti azimayini pajambati ndifuna ndigule mpiru ndiye mpiruwo wautenga wanyamula uli mmanja ziko zotheka kuti mina wagula umene olumina sunagule wakachola garden kuseri koma nkhani njoti mpiru uli mmanja situdziwa wachokera kuti kaya waugula kaya watenga umunda kwako ndiye zimene zabwerapo kuti mudapeza akugula kapena zinakhala bwanji mabwalo a milandu tokhala ngatiso nkhani zimenezi ndithu koma ndi nkhani yangotisangalatsa kuti nkhani yoyitsayidwi let's hope kuti chilungamo chionekera pamapeto pa zonse tokhala ngati tilowerenso kumapeto koma tisadapite tionenso nkhani ina apa yokhudza abwana akubungwe la MRA limene lija amene akuti kukhala ngati mlandu wawo amene adali bwana kumera makamera bambo Collins Magalasi afuna kuti mlandu ukhale ngati wayambiranso imene iso nkhani inaso zomwe tikukamba zakukhoti zopatsa chidwi sitikamba zambiri kwa chifukwa tinakasa atiuza alemba akuti owayimirira akudandaula kuti hayi pali mboni ina idapereka umboni ine kulibe ndili ku mlandu wina ku Nzuzu ndikumva mlandu wina ikati ndikuyimirira mlandu wina komanso tu ku office kwathu kampani kwathu lawyer amene akupanga nkhani zokhudzana ndi za criminals ndilipo ndekha ntchito andichulukira ndiyetipa akhoti anena kuti chani timba ndithu zonsezi mukufika nochokera kuno ku Times program imene ya Kwagwanji ni pamene tiyilekere lero hayi zidakoma nthawi yachita njiro tikuyamikeni inu chifukwa chokhala pamenepo kutsatira program imene ya Kwagwanji tikhaleponso tsiku lina ndine Elita Soko ndipo ndinayi ndi mzanga Steven Dakalira mwakoma nonse pamene wena amati kanthu nkhama wena amati mwayi suponya mwini peza ni mphoto za nkhaninkhani mu mpikisano wa changu pamalo promotion ndi Times Radio komanso Times TV tumizani message yolemba changu ku 1895 kuti mukhale ni mwayi owina mphoto zosiyanasiyana kuphatikizapo Mazda Demio mpikisanowu ulipo mpakana pa 30 June chaka cha 2021 tumizani ma message ochuluka kuti mwayi wanu uchulukenso
ndondomeko zonse zoyendesera mpikisanowo zidzatsatidwa. It's about time. Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you. We care about our image, but we care about yours more. The Eagle has landed. We have invested into the largest and modern ghost news web for newspaper publishing. Welcome to the quality that you have always known us for. Advertise with the best. 0888 118 133. 0887 055 793. Leading is our way of life. It's about time. Sometimes Stating the obvious, is your only choice. Times Television. Times Television. Times Television is Miss Malawi Television Station of the Year. 6 years. 6 years. 6 years in a row. And we salute all our viewers. As well as advertisers. For the unwavering support. And we ignore all unnecessary noise Give you best value. for your money and time. We rule. We rule. We rule the media kingdom in Malawi.